Shalom. Uria nahinahlongani Tuhata Yesus Kristus. Tapasadama rohata tapa uduk maderita. Lau masuk tu para mingguhon nabadia di bagasan Arianon. Parjolo mahita martangyang nahohom. Amin. Puji Tuhata marhite ede puji-pujian sian buku ede nomor 27 ayat sadaro ditulu. Bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia, nama no palangi dohot tanoon. Amen. Ay tigor doa kadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalani di si, alay ang ko halak parjahat, tersulat di do di si. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mauliyate hudok kami ala dipabicar ho tuhami barita nauli. Namanodrangi rohanami ay alani ubahen hutadahami hodohot lomoni roham di pangido rohanami naing mangulahol lomoni roham hami sa leleng dingolwon jalan naing martua hami bahenommu say parbadiay marohanami marhite-hite todim jala pargogoy mahami mangorom hisap-hisap dohot mangkotapon roha portibion. Say palas marohanami manguloy ho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian korina pada hari Kamis. Mari kita lau memuji Tuhata, cian buku ede nomor 510 ayat sadaro di 2. Sinusosoy manogan bujoma ililihan ini potibio aku bibon alang tutuhata akan aliluni potibio onang tanarado lapadan raton tanah ng Jesus ininalomo. Nagajumati di nasay laon asal mau batu joloanon di jakon Jesus do ay nang di taon orang daberit manis adosam suri kirami manang napiga nang iara
Epistel di minggu pasapuluhon dung Trinitatis Sadarion dienek do sian surat na parjolo nasiruna ni Apostel Paulus tu Huria Tesalonik bidu 5 ayat 12 sahak rodi ayat 24 tajahama marsoring-soring anon di ayat parpudi ayat 24 rapita majahasa songono mahatani tuhata. Huelekele kami mahamu ale akadongan tadahamu ma akana makalo jaho kamu akana manguluho kamu marhite-hite Tuhani rodi akana paingotok kamu. Alai huapoi hami mahamu ale akadongan sai paingot tamu ma akan nasomaradat apuli hamu ma akasiotik roha aju hamu ma akan nagale lebas ma rohamuna dopak saluhukna. Toktong mahamu marlas ni roha. Mandok mauliate mahamu si ala saluhukna. Ai ido dipangido de batasian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang learo hamuna di panurirangon. Pasidi kamu manasa rumang ni naroa. Haposado ibana nama jauh hamu sahi pasauton nadoi iman sahakna partua do akan nau begi hatani di bata nau peopsa jalana mangula hotsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Mari kita lau memuji Tuhan atas yang buku Eden nomor 174 ayat 3 roli 4. Huria nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus di bagasatiki nama cayarga na dilehot Tuhan dope dihita di obason tamando hita marningot mangarimangi mangarsakon manolsoli huhu mangido hasesaan ni sudaya kadosat tanagudangi tua dopan ni debata. Ale Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan para sirohan na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadia ommi. Manopoti jala mangangguk dosa nami. Macai jojot warsai hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata. Doho pambahenan nami naroai, dang huhaholongi hami ho, sian nasa rohanami, doho nasa ate-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugu nami, nang dongan nami dangdut sodiri nami hubahek kami, dibaheni, tamado rimasammu jala uhumamu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini rohamna godangi. Mengido sian nasa rohanami asesani dosa nami saluhuna. Sai hurupi mahami paubaho rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami.
dohot ala ni goarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amin baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Sata karisap leleng nahu tadi koko. Alai papungu-punguku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagad di parpiar ni muruku. Hutabuniho bohiku satokim mararopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa sa leleng-leleng na. Asiaku ho. Nina Jehovah si palua ho. Asa nga pa ma di debata narikijang. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Maradeta lau memuji Tuhata sian buku Ede nomor 420 sada ayat 2 rodi tolu. Hatani Tuhata nagabedala tungolu na baru di mingguta sadarion di enek do sian Evangelium sian si Mateus bidu 22 ayat 37 saha rodi ayat 40 songonom mahatani Tuhata. Jadi di Yesus suma siha holongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa roham doho sian nasa roham ido pati raja jalana perjolo alai dosdo arganina padua honon siha holongammu do dongammi do sodirim pati na dua odo makakam nasa patik dohot hatani parurirang imasaha nara mangidogu mahita tutuhata debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mengulahon nahau bartu hatami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian kor ama.
Tapuji Tuhata meredehitia sian buku Ede nomor 227 ayat sadaro di 2. Sembah Tuhan, tangihonang sang kamu matong-tong pasa Tuhan. Langgana bay nomi, orang iraki, sayang gandai, orang Tuhan. Ujun haliluah, kau siano, say diluluyo, mas jumpang do. Alani holono, rohakino diho, sayang gandai, orang Tuhan. Tuaha tidak kemaha porsiao tai, songon nahi tuah tidak koni dongata saha porsiao di pertibion rak madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, nama no palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sosadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabagabia siato di perbadia adorak sohabubuhan, ido tuhata nama naon de berni di panguhuman ni silatus, nama tetarpajal lo ibana di hapinor silang, jala tua tu banua toru dong ditanom, namula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, ahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mangulak sogo tu tanoon, mangu mihala na mangolu dohok namate. Ahu persea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan dihala Kristen akan na badia, dohok dihasasani dosa, dohok dihatai na mandok, mula mangolu dosogot daging dihala na mate, dohok dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapi kema akatikting na masa di huriata di bagasan sa mingguan. Salom marihita saluhut na amang inang. Tatangihon ma titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan. Na parjulo, anak na sorang. Na di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 di basa-basa tuhata do sa dana bawa di keluarga ni Amata David Ricardo Sipahutar, dohot inata Nopa IST IPA Boru Huta Barat, nama ringanan Jalan Sembada Saplopat, Oserna, masuk sektor Walu, hipas do danaki dohot natorasna. Jala setotong ma di pasu-pasu tuata, keluarga dinasida tuaka ari namangihut.
napaduahon sidang umum jemaat dung sipul parmingguon arianon di patupahuriat tado sidang umum jemaat namaringanan di bagas garejata pinangidohon tuhita saluhut ruas ni huriata naung majalo naik sidi manang malua asa rap mahita madohoti sidangi jala adorang so tapuka sidang umum jemaat ala adong do di patupahuriat ta si panganon asa perjulo mahita marsi panganon di inganan na pinaradi ni huriata di habirang di kanopi habirang garejata so ni matiting tentang sidang umum napatuluhon subangan naparjulo tajalo do subangan bunga altar sian tim doa so natayina di meja altar ni garejata mula tema di amang dot inang tim doa say di pasu-pasu tuhat tama nasida jala dilehon ma aka rejeki tu aka ari namangihut napaduahon cajalo do subangan sian sada keluarga ruas ni huriata na adong di sektor onom ima walu unit apar manang alat pemadam kebakaran nagabe inventaris ni huriata mula tema di keluarga nasida jala sa di pasu-pasu tuhat tama jala dilehon aka rejeki tu aka ari namangihut napaupaton warta parhepengon naparjulo barita ni parhepengota di minggon di para di huriata do di atas meja di jolo ni huriata asabuy ma taida di si laporan mingguan ni huriata barita parhepengon huriata bulan Juli manang laporan bulanan di serhami ma PHJ di grup ni penatua mangidohami asa saluhut nahita penatua sektor mangirim manang mansermai di grup sektor tabi napalimahon na bertugas melayani manang makobasi majalo haroroni ruas namar minggu di tanggal 31 Agustus 2025 di parmingguan manogot sian sektor onom dohot naposo bulung ni huriata di parmingguan arian sian sektor pitu dohot naposo bulung ni huriata di parmingguan botari sian sektor ualu dohot naposo bulung ni huriata di parmingguan borngin sian sektor sia dohot naposo bulung ni huriata so ngonima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan lau para dirohata monomu-nomu hata ni tuhata jumulo mahita marede Kakak tolong
Dame ni debatan na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mga ramoti, ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Nainaulongan di bagasan gorni tuhatta Jesus Kristus. Hata ni debatan na tolhas tuhita. Jamita di Minggu Sadarion tersurat di Pesalmen bidu 100 ayat 15 sahat rodi 10 alu. Songonon madidok takasma tak payhut-ihut. Songod duhut-duhut do ari-ari ni jolma nagali, marbungay bana songon bunga di ladang, ay dibolus alogoy bana, jadi dang disibe, jaladang tartad dabe inganan nai. Alayang go asini rohan ni Jehovah siya saliling nililing na do, rodi saliling liling na, diaka na makabiari bana, jalahati goran na marnini marnono, diaka na mga raduti, padan binahen nai, dohot patupahon, aka patik nai, ido sahakna. Nainaulongan di bagasan gorni tuhatta Jesus Kristus. Pengenalan manusia atas dirinya sendiri dan pengenalan akan Tuhan. Itu yang menjadi modal utama bagi setiap orang Kristen yang telah diselamatkan oleh Tuhan. Bahkan mengenal kasih karunia Tuhan di dalam seluruh aspek hidupnya. Idok perpesalmen gabe ujahan ni jamitatta sadarion asini rohani debata manoktong ro di saliling-lilingna. Perpesalmen manada diri na diado pandi debata dohot manada debata marhite parsauran na terus menerus dohok debata isude panggulmiton ningguluna. Dangadong batas tiki dohok tempat di parpesalmen taringot tu parsauran na dohok debata di ngulu siapari. Ido mabahen tadi manang jelas, manang tadap didok panadayon na didirina dohok debata. Memang ikombasi tadado ay sidonwaing na marjamitaon olodo sukus-sukus soni moliate ma di Tuhan alaod do peheau marjamita di GKP pamen jam 10 tugijang anggo di tahun-tahun nasalpo nung ngahea pagi-pagi dohot sore manang malam alay jam 10 manang jam 10:30 sahaliod dope au padita tuljul lubatubing sian huria Kristen Indonesia hakai nama buah boru hobing ijolon donaing doho nagabi pendamping setia nunga pasiunau sian hapad di tahun madalani 3 tahun secara struktur alai diudang kapad dita ma marjamita ala sehat dope naing marumur 60 tahun ma udok naking
masih tada perlu do. Isedo na marjamitao moloin na nga tada hami be padita tuljun lubat tubing goar satu-satunya di dunia. Padita tulujuni. Jadi na sorang do tanggal tulujuni si tuljum magwaryon na mung nahinan. Lausima satu sonari guari. Gudang ko niyan na sorang tanggal tulujuni. Alay dang olo mabuak guarhi. Ima Joshua Goar. Doho marga lubetubing jala ulaon di tonga-tonga ni Huria na padita ni Hakai. Mengenal sangat perlu. Alana molo masih tadanin na masih holongan. Itadahamu do inang Tuhani benda suku ninang ala rari kami sate. Kasih Tuhan abadi senantiasa dan tempatku berteduh. Ido nakitahin na niyakaina. Toho tempat muna berteduh kasih Tuhan. Sa ito ho mate. Ima panadayo na to. Begitu besar kasih karunia Tuhan tuhami. Ima tempatku berteduh. Jadi hupake may di bagasang guluku ala hutada holong ni rohan debata na sa liling-liling nga. Memang si Daud parpesal meddohamu. Dede muna nakingan. Teduh do kasih ni Tuhan ni mangayo miyakaina. Ido ben nagabiuli parari kami so terus menerus. Jedang adong be nama sibere nga kiri kanan nati. Daktebu suara niyon. Ipegugu inna gabi soro marari kamis. Aladang teduh be kasih ni Tuhan ato. Ay tadahamu do inang halak nasing di bagasang gulumu siapari. Bau tada. Alemo lo dirimu itadahamu do. Madah huranggo. Unggodang do hepeng nang nasing ate. Siya kepeng mo. Usonang do inatanasik siya kamu. Muladok parari juma manak parari rabo. Ujago do edeni punguanina narwastu. Aung nakin narwastu. Merkur. Ujago do ate. Siap edeni punguanina. Ay pals do tok suara dua na inna. Edeni halakad jago. Biasa na halak patak soni do. Dangolo manada diri na di godang ni pasu-pasu na nilion ni debata. Di bana. Alay manada halak nasing macay malo. Jadi mau lo diperkenalkan, ngahutad dain. Sudah do jemaat di Portibion, lumobi halak Kristen di halak Batak. Utada dirina, utada ni bana manada padita siat jemaat manang dirina. Ngahutad day padita jamitan ido kejang-kejang jala jago. Alay ngulu naman yan, inna mo siya. Ayo jago do nguluk ko siyanin. Umalo do ruas siap perhala do bukan. Di penilaian ni ruas. Ima sistem ni Zolma di Portibion. Alay dangolo mengaku usonang imana dibayan kasih karunia Tuhan. Di nguluna. Ano di dok sigijang roh hati. Sonang gua ubah ibadah di bata. Di pasu-pasu di bata dong ngulukai. Holong ni rohana hot. Rodi saliling-liling na. Asingon, bijang rohanion. Awak tetangga nami merbedai, wasa merbedai hamunaniko. Alani suami istri masityo pamerda letik keri minggu. Memulus sejauh na ibuti. Berengjo amat tasyanu ni. Bagak panyok na itu inatay. Hape ho inato. Merbeda laki di jabu naon. Dak siya patong merminggu.
Olo dohamu inang merbeda lani halak nasi. Olo ate. Kasih karunia Tuhan do dinaungi, menaungi dan kesejukan. Hati-hati. Perjalanan hidup manusia selalu mengenal orang lain. Berusaha, tapi tidak pernah mengenal dirinya siapa. Jadi tuk takas do panadayon ni parpesalmen sidau na manuraton suraton. Songod duhut dodoho bunga-bunga di ladang ari-ari ni jolmai. Gok parukilon, gok sitaonon, jala tok-tok say mengadopi tantangan doho pergumulan, ancaman hidup. Ay holaro alogo buti mamolus abis sude. Marurus bungai di haulion na. Mate duhuti dang adong be pertinggal, dang adok tanda-tanda. Songonido hari-hari ni jolma nagali takasia di do ibana. Gali do au Tuhan tonga-tonga ningulukon. Alani dang adok si pangasahonok kumananga. Kudok nakingan ipangasahon parari Kamis na bagak suara na do tahe. Kehebatan na gabi di paingo isaping na niya te. No pagugu suara pas suara mina. Suara kudu tabu. Daulo dos monito. Alay sa hira na toru roha doy. Molo di pangido gereja siap parari Kamis. Baik kamu maju subbangamu asa tapature bangkut tau ngamorok-morokin. Siya di mabayan udah. Siya numa unggudang guartanin na dote. Apalagi ako naing na paling hebat. Danaki opak kuliah dah bah. Itu sido husarihon ni namusi. Napabuahon na opak do kuliah tong anak nga. Berarti nasagodoy mana sih. Alay dok, daktar bayan dah bah. Mengurupi gereja, manhor bangku, manang menggati bangku na huret-huret. Kehidupan manusia sering terjadi begitu. Di satu sisi dia membanggakan kehebatannya. Di sisi lain dia menilai hidupnya tidak berguna tetapi kesombongan tetap ada. Songo bunga-bunga ini, tiki bunga marbunga kan uli dua teh. Uli, nabagakan. Senek sudema marsigulut. Aka bunga na izulun ni nabagakan berengon. Bunga abadi do, dangolo mate on. Abadi do toruson. Ngaru matanyari say torus do nabadi. Ay guarda siap plastik. Dang langsung siap tanoy buti tubuh. Jedang olo diulus angin manangalugu. So ini kepalsuan kehidupan manusia di dunia ini. Ditanda parpesalme dirina na terbatas. Oleh sebab itu, robah karakter kehidupan. Moladong di hoha ulion unak sombong. Unang gabi gijang roha. Alamsal pudo sudi. Molotungadok pedidongan na milikinya sesuatu yang indah dalam perjalanan hidup. Gudang gotang tangan na niadupan ni. Ongdo taonon ni si taonon portibion. Alani boy do honota ngolu ni jolma di portibion. Gok parukilon. Gok si taonon. Alay mardalad do hita diasi ni rohani di bata. Mampu mengadupi tantangan do pergumulan ni. Jala tulus saluhu na. Di pardalan ni gulutay nak peterbatas. Alay di dok. Asi ni rohani di bata. Hot rodi sa liling-liling na. Pertanyaan. Isedo naman nadasi ni rohani di bata. Di dok. Parpesalmenon alay ang goa sini rohani Jehovah siya saliling-liling nga sahak rodi saliling-liling nga na parjolo diyaka na makabiyari ibana mabiyar do penuaing jolma tu debata lapatan na dang dipadaw ibana diri na siya kajahaton aladang mabiyar tu debata. Saya diulah hacahaton, saya diulah dosa. Itu Apostel Paulus nakingan tu jemaat Tesalonik di epistel tai. Unang ito pito di
Argai hamuma jala pasangap pamuma na mabarita ho barita nauli tu hamu. Na mangaraduti todimu marhiti barita nauli. Unang malo hamu najat alo ni najat. Alay bek kamu madaringga nakalo ni naroay. Mulonoeng naroa mangalo naroa duati. Kembali matuakaina. Anong gusto ni rohani akaina tu hamu? Bamululi hamu siguro rohana da. Alay biring mana mana roa. Dahil ito, iduwan na siya markat sa buti. Habi, imana mo siya, roa balangin, natulungan natin. Baru pajupang masaday na do sarina. Buang muka itu. Tadi kami ketemu. Sombong banget. Masa nggak mau ngomong sama saya, apa sih yang saya buat ini? Buang muka. Baru ana sih, mana dulu buang muka. Lo polong muka nai. Nanti. Ibu tuh inannya buang muka. Baru sana buang muka tuh sino nih. Buah bayi nih. Tak paksa ommu, dak buat na terbuang muka anak kan? Balik. Tak si balik konot tuh nih rohana sih. Mau buang muka mana? Buang muka tuh sih magu muka nai kan? O repot tak kaina di jabu. Gaya maaf. Wala songoni hoy nang natu tu singwa jam. Imada paju pangarok siya naking ipatorak tu amatay kan. So ni do halak bata noeng. Najat alo ni najat. Da kolong ni rohan nasikop di baen. Patuduhong ngolunaon makabiari di bata. Malota coba memahami di sodi panggulmito ni ngoluta. Tohodo penwai kita makabiari di bata anak pemerminggu tiap minggu. Pasaha masude ngolup tu de bata ibana do napunasa ho ibana do manopa ibana do mangalehon hasangapon hagabeon hamoraon. Kenapa kita harus menyangkal berkat Tuhan dalam hidup kita? Jala senantiasa mamasang gulutau seirana tikos. Udah nakingan nunggu dong go tikos samu kay siapa dita? Utikos do. Molo rapak amat tado inata jalai buat dana merminggu buti nasuhya merminggu seirai do napuna surgo ini do ay memang daktikos bima na mangula di lomo ni rohani di bata aonggo pusi harapan di samping jauh nami saya dipanggil akka punguan nama di kelompok tertentu seronian no pusi harapan no. Ibu sigaret, dibayar tua enggak, baru malata-lata makaliling. Bijay. Dakyao merminggo nakamamon. Jitang yang nyotu Tuhan ni gajanggo, saya dipasu-pasu man niya do pusi harapan no. Hola soro pusi harapan, ay di mana ti? Amang dang robain. Kerinduan na untuk roy asagogo. Las ni rohay na sida. Pire marisap. Pere minum tuak, dalam marlas ni rohan na sida mangulah kanajahaton. Dang laut tu punguan amon, dang merminggu siat tu tahun. Heahu tegor, eso napadita gabi jamina di surguin. Isesa di batado sudido satta, ulu-bulu inna musero to. Batoy mak, inna roha si pata. Kehidupan manusia di dunia ini sering melakukan kejahatan tetapi seolah-olah indah. Anak-anak muda sekarang indah kan dalam perjalanan hidup. Apalagi tidak ada PR di sekolah. Wah, sukacita penuh. Mulubuy niyan unak pula libayan nakadusit tugas. Asabuy kita langgeng di perdalanan on. Jika boleh semua apa yang kita butuhkan sebagai mahasiswa dipenuhi oleh papa dan mama dari kampung atau dari rumah dan kita nikmati dalam perjalanan hidup ini. Makanya KPKP sekarang makin muncul 24 jam terbuka. Siapa yang datang ke situ adalah kelompok-kelompok orang yang tidak membutuhkan kasih sayang dari Tuhan, tetapi keindahan dunia, songo bunga-bunga yang akan dinikmati. Terbatas dong lutai, terbatas. Suatu saat akan selesai. Alani sabarlah.
Moladong narkoba anak-anak, jangan ikut di situ. Jika ada merokok anak SMP dan SMA masih pakai dinas supaya sama seperti guru. Itu biasanya. Kalau itu dilarang, so epengnya mong muina. Naukebat so na bibirmu matutung. Bibir hudo inarto. Ima indah ni dunia. Terbatas. Tuhan akan mengasihi orang-orang yang mau bertobat. Dang lomoro haku di hamamate ni parjahati. Hamu mulak naido siadalan na narway. Sadapotan haluaon. Itulah kasih setia Tuhan. Alani hudok naking nomor sada. Iseno dadapotan nasi ni rohani di bata. Nama biar. Nida di bata. Tuk takas do ido kibanay. Jala napaduahon. Dia kana mangaradoti padan binahenai. Mangaradoti padan na binahen di debata. Marpada do debata tu saluhu jolma di Portibion asadapotan hasonangan. Dohot las niroha. Di pada to debata do idiasi nirohanai marhite Jesus Kristus. Dilihat debatado haluaon nasikop tu ganuk jolma. Di sesa do dosana marhite hamamate ni Kristus. Alani takui di bagasang ngulutate. Molojong jok kita buti. Mangido hasesan ni dosa tu debata. Ali Tuhan, aku haholongi hami dongan nami songod diri nami. Daku haholongi hami hosian nasaroha do gugunami asiroham. Ali habisimu se atong dendam mate. Tong benci. Molo nga merjanji hita tu debata sa isesa dosata jala olo manguloy patikna setialah kepada Tuhan. Ay setia do si David sebagai pimpinan bangsa Israel walaupun dia lemah sebagai manusia. Alaya sini rohani debata toktong do di poppo mibana di akka pasu-pasu na pinasaha ni debata tungguluna. Hadapi dengan senyum. Imolo iliay hamuna, hadapilah dengan senyum. Ay ruama hoy nang adakay na atas sorwate. Tunda murhing buti muru. Ihara tipon na ina, balut. Dinggado pa imolo ipon na ihara, buha molo ipon nihalak. Hadapi dengan senyum. Jadi kalau si ibu mengatakan hadapi dengan senyum karena kasih setia Tuhan ada dalam perjalanan hidup. Maka tantangan dan pergumulan parukilon, sitaonon, ancaman, haleaon, narotu hita, ay tadopi di Portibion, ima angin naking, alogo na say mangulusi, hadapilah dengan senyum, dengan tenang, alana, kasih, iman, dan pengharapan. Holong ni roha haporseaod doho pakirimon, idongolo ni jolma di Portibion, makirim tu haluaon na pinatupan debata di balik kehidupan kita di dunia ini untuk masa yang akan datang. Alani nek takas mahita dapota pasu-pasu sia debata ay asini rohana manoktong rodi saliling-lilingna. Dia molo tapahami di sude padalan niguluta panadayota di asini rohan debata tetap. Begitu besar berkat Tuhan dan kasih setianya kepadaku. Dakuboto Tuhamu. Ale pengakuan di si David songonima. Manak sidaw di pesalmenon. Asini rohani debata diau inna ibana. Na setia au mangulo ibana mangulaho patik nga. Takasma asini rohani debata diau. Tukpe ngolukku. Satokin di Portibion. Molorotan tangan do pergumulan. Alugo na selalu mengancam. Margugu au. Alaniasi ni rohan dewata. Jadi setiap pribadi kita akan menerima berkat Tuhan dalam kehidupan. Alani bersyukurlah senantiasa. Madok mauliate ma toktong. Marlas ni roha mahamu di bagasat Tuhani. Ulahi mamadok marlas ni roha mahamu ni Apostel Paulus di Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamu di bagasat Tuhani. Pasahatamu mangulumu di bagasat las ni roha. Jadi unang adong na kesewate dalam kehidupan non manangaha pinamasa tadupi marlas ni rohama
ibagasat Tuhan. Ayami padita pe olo do marlas ni roha holan hari-hari tertentu. Benau kebat arong ko padita dumulak siyang gereja murhing buhina. Aladang dinggap persauran na do guru huria do bedahaba lagi bedahara. Itu. Dang marlas ni roha. Baru lupi mana pasatut jamita. Dang marlas ni roha balamu ruas mati. Ikut sudiru hitam marlas ni roha. Alani sono. Kehidupan kita pribadi kepada Tuhan adalah hubungan personifikasi. Hubungan pribadi kepada Tuhan. Nah toktong do erat hubungan ni si Daud tu debata secara pribadi. Ay di pasu-pasu ngoluna di sude panggulmiton ni ngolunay. Nak pesipata merdosa ibana sebagai manusia tetapi diampuni oleh Tuhan secara pribadi. Jadi dang berkelompok ate. Molodohonotan waeng di sude panggulmiton ni ngoluta. Sukumma asido rohani debata di ho. Itadahodo asini rohani debata nahot sa liling-liling na dingolum aku itu. Dohot syarat hula hollo moni rohana jala toktong patikna perintahnya dalam hukumnya akan saya lakukan dengan setia. Ido ibana do di uluni pesalmenon di ayat onom. Ibana pamahap roham ayat 5 jumolo. Ibana pamahak roham merhite dengan bahasa. Asa mulak posoho songon pidong Raja Wali. Pesalmen 110 ayat 5. Dai pangido halak do ngasa dia umur muinang ai madah ono puluelu dope. Ona ono yang nang ono puluelu dope. Alama kirimat tok tupi pulu. 20. La posoate molena, la posoda tok songo Raja Wali alai makirim di debata. Jemolo marlas ni roha di Tuhani ingot tamu malah poso. Alemolo say marungutungut dang diboto asini rohan debata. Ba mardalap yan no disan gabi todong tiang listrik. Batu kap. Ay wasay na imadah. Ngagali daging do pamatang inahapi dangi. Na si berpikir do say podjot. Diga do dapot. Panadayo dia sinirohan di bata na manok to. Siya sa liling-liling na. Saharo di sa liling-liling na. Atong marlas ni roha mahamu. Majalo salu na. Sa songon. Songo pidong Raja Wali. Maka umur yang 60 ke atas sampai 70 ya makin muda ya. Marlas ni roha mati. Sa dia umur muamang 70. Amin ba. Hira 50. Jadi toson namoru 20 bukan. Dalas maroha songoni lam ganteng makamat tainangate lamuli makaina sukacitalah senantiasa anak-anak menggapai cita-cita masa depan karena apa? Kasih karunia Tuhan senantiasa memberkati. Maka Tuhan akan senantiasa memberi kehidupan baru bagi setiap orang. Nama kabiari debata dalam marhati goran saliling-lilingna diadupan ni debata. Atong asini rohan debata nahok ro di salililing nga dapot muma noaeng. Tadaw muma noaengi ay hodo na puna pasu-pasu na siyan debata. Amen. Mauliate madiho ali Tuhan. Alatakas hatam marsaringar di tonga-tonga nami. Di pabotoho kodo Tuhami na mangaraduti hasitongan ni hatam. Hot asini roham saliling-liling na. Jolma na mangulu di Portibion, songod duhut-duhut doali Tuhan jala bunga-bunga. Na satokin tarida, satokin nai dak tarida be. Alay marpakirimo mahami, marhiti asini roham, tungolu saliling-liling na. Pasu-pasuo mo mahami di sude pardalan ningulu nami. Asi maroham Tuhan, sesa nasa dosa nami, asa dapot tami las ni roha dia dopambo. Jala dohot tami ali Tuhan makatidak ko nasi ni roham, gabi pasu-pasu tu saluhut, tol manahu maliak kami. Atok pos maroha nami, nahodo na punahami,
jala mangulahol lomo ni roham hami. Sahat may tutangam wali Tuhan imatangiang nami tuho. Nahupasahat tami tuho marhiti anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende kita. Oh Tuhan yang marasiroha, asokadoro jomai, toroprohasi padosa, maramamu jigo abi. Hata ni debata paborhato kita pasahato piliat tatu debata. Tersurat di Podasian Raja Salomo di bidu tolu ayat sia saha rodi 10. Songonod didok pasanga majahuba marhite sian hamoraomo dohot marhite sian patumonan ni sadok pangomoamo. Jadi marsipijot ma akka sopom jala sirnip tuak anggur akka pangilanganmu. Amin.
dong dong. Martangiang mahita, pasahaton peliata tu debata. Ali Tuhan debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Kusobaho kami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Molotungadong tarsobaho kami tuho nasya tangamu hiadoi hujalohami. Ayah hamahami ubahen natariho kami manangaha tuho. Asi maroham. Jalo mapilian namiong gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalaramo tiasa hupakehami pilianon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite todim. Asalam hutad dahami godang ni sileho-lehomi dihami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sananilehomi paniragi pamatatu osado dodaki rodi salut aratu upasati tuho nasa Aliama nami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmo, say Roma harajaommo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon madihami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame dohok las niroha, jala-jalo hamu ma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala saya di parsaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu bagi kita semua.
Jadi di pangidoma tu damang dainang ruas ni Huriata